O Deborma Bosungni Pandano, Tui Durnai, Luarijanai, Puila Noborno, Kakaham, Tai Hamjagma, Tani Kulumaya Baro. Tinini Pandao, Paimanjak Paika, Sini, O Pandano Chengerina, Boromgana, because like Deborma, Sarnani Kulumaya Baro. Ora Pai Maya Pano, Sini Habubagra, Sini Deborma Bosungni Bagai. Bo video message di mana noro nukana angguba garana bo tini ne opanda o istesa kesawoi ani kuluma tai kaka ham yafar oro kuluma yafaro sini si kereng Deborma bosongni tai resap kereng Nondo Kumar Deborma bo kaisa programo engage singka program ni chairman aboni bagai bo tini oro message rohoka angbono Darano baru tongtetai ani kuluma tai kaka ham yaparo tai oro paimanja pekya sini Deborma bosungni no koreksa menteri boromgana onimes Deborma sarno bani kaka ham tai hamjama yaparo tai oro paimanja pekya sini ex CM boromgana Radhasaran Deborma darano bo angani kuluma tai kaka ham yaparo Singgobai baksakai no pori lai mani. Tai oro pai manjak paikya sini ex MDC Savitri Deborma bono bani kakaham tai hamjagma yaparo tai ani buku Mary tini blaikai kesrang bono tinoro manai blaika ngotong thoka tamni kai muti pandar rogong kai bono sing sop somoi no mano aboni bagai bono blaikai hambai tai oro tini resap kereng ro kebang ma borok paisok paikya Oke borok joto nono mung kuimalia ahipano sini oro jara khanana hintong nai borok ni bukhani khani borok khanana musung mani resab nai sini Manik Deborma Sorgosri Usha Gutom omteke kebang ma resab kereng sini Deborma bosungni joto no phajak taman jakai mod Deborma bosungni tai sini Deborma bosungni tui durnai Presiden Boromganang Mahananda Deborma Charnobane Koluma Tai sini oro Secretary Vice President Kebangma sini Deborma Bosungni jana Executive Committee ni member bebakna no kakaham tai hamjagma yapare ani kok cengsiwane ang belaikeno khatungo bisi kolakma bukhar wai tongmani semani simikai ani bukha tai kisa helengi thangka tamni bagai chini common identity tongfro sing tipuri hini sini jago kebangma borok kokti sawo sini mungma tipuri singga kai tangi sing Deborma tongnai tipuri sini common identity hingga kai aro sing khorok kai besek bosongni borok no khobja aro riang khobjago aro Jamatia khobjago Deborma khobjago Tripura khobjago Rupini rogam theke khobjago kintu tini sini common identity no tongphano jotono jane riang hoda Jamatia hoda Kaipeng hoda Rupini hoda amtheke kaglai thangnai ka ekmatro Deborma rong simi krei sin identity krei ngi thangka boi jotono sawo nengtamo ang riang Nengkamo ang Jamatia, nengkamo ang Molsom, nengkamo ang Tripura. Sengkamo sangai. Cini pun identity kering tangka. Aboni bagai. Ang cini jara wan suknai Deborma bosongni. O songsatini, o yapang. Jara omono songsapuro pandinai bebak nono. Tini ni salo ani selud yaparo tamne hingga kai semawa ni sai taklai tebo musang rikha khali tebo musanga na haimatong sema ni sai taklai tebo sing kabang borong no mankha khali tebo mannai karon o সংগঠন asai mani tini kaisa interview sungo sar buini bosongni omti celebration nungbakai 100 bosor lai thangka 80 bosor ngi thangka Deborma bosong ninggakai tangga bisimniko tangga asli lekha
aboni bagina thasing no angnong no saka chini common identity o sing tripuri hin sinjak tongmani kintu abo tabo kebo o tripuri hin sing sinam sungjak liya tabo Debbarma tabo sing tiprasa se tripuri kirikha tiprasa se sing tabo hin sinijago aboni bagai Debbarma rongni bo kaisa identity nango eka aboni bagai ekta largest ekta community sing o community ni kaisa identity nango bongni bo diginai chamothi juda buni do panisai bongni kanmung chumung juda abachung nukha chini chamung ni bisingo bo kisasa buni be phelayo chini lukman ni bisingo bo kisa phelayo chini raginiti khlai de sapman ni bo buni sai ta kisa phelayo ka abuni bagino chung o Debbarma bosong asari woi chini kaisa identity chung selamai nakha aboni bagai chung tabu kebang majakan sajago Debbarma bosong semawa Delhi bo kaisa All India Student Organization ni conference kha aro Debbarma bosong ni khorcha thangka kebang ma Tripura ni Student Organization thangka kintu aro selection sabongkha sabno kaika Debbarma bosong ni Debbarma Student Organization ini kaisa Bishwanath Debbarma no moncho saka borom ria su bijakha kintu kebang or TSF TISF kebang ma thangka borok jaga malia kintu Debbarma no rijakha ro tabo teruk khai china identity no singba pirjap ma khainai chini sinumung no chini thinang no chini next generation no chung sai ma klangnai mo chini sinumung tini oro display wang kebang manukha agi wachini kebang ma chini bororongni je buri ro yakung ro kanmani kebang ma mungor tongang tabo mutumaya omorang display khaijaka omono chung agami bosoro ang chini borom ganang Debbarma bosongni ojamarongno ang koinai khali mono tebo kaham kai phunungnani bagai tebo naithok kai tebo chini agini culture agi chini kemai thangmani komuri thangmani omorno taiwaise sanamai sing phunungnan bagai machai tongnai chini agi kham tongko chini Debbarma rongni kham kolokma garurongni hai tongmani hini khanao agi nana songno samani khanamani omorno judi sing muituma kakai kebo saiman kakai sing omorno sanamai taiwaise matupnai chini chamathri barbai buni chamathri bar phelayo chini ruku tutuima bai chini chalarongni ruku gamsa tagmani kebangma buthaide mung tongo oborok sing buibai sollaya omorokno sing prijak khai kalang khana nangnai omo bai sing kaklai naya omo chini kaisa khayei chini je culture tongmani chini hukmu mukmu tong sing mono prijak khainani bagai sei o bosongna asari mani tini riang hoda asai mani porewo borongni hukmu mukmu borok prijak khaimaka tini Tripura community ni borok borok prijak khaimaka tini rufini borok terek chini koloi ni tini jomatia ni borok prijak khaimaka omte ya kana chini Debbarma ni bo chung prijak khainani bagai sei o Debbarma bosong asari jago tini belakana tongthoka angtai kok bisi lok ria tamni kai chini resapnani bagai boro reading tonglaikan norobo khanalani bagai tini belakana tongthoko kesangma bo mien che tini kai komi wirikha eka aboni bagai tini ni panda tebo nai thokana tebo tongthokana jara aro nasin tongnai norobo khanalani bagai belakai engko tongnani bagai engko nani bagai ase engko glak tamni hingga kai ba pandano naithokrinan bagai no borok phaisok paijak Debbarma bosong ayog lokhon Debbarma bosong muthangjagai tongthon Debbarma bosong ni culture ro jo hukmu mukumu kokhai ro prijak khaye muthangjagai tongthon musik sawino ahai na hai jotono no khakaham atai hamja maya pare anko musik no nar sine jotono khulumka hambai